malaksid pa'y kenkwana, awan ti daduma. Amok adot sa lutsod, kaunet ti panunot mo. Resulta ti dismayan, tal na di mabirukan. Kaputi na palabas, nga di mo malipatan. Ngem may salang ti ibaga, ni Jesus ti sungbat. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat. Malaksid pa'y kenkwana, awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat. Malaksid pa'y kenkwana, awan ti daduma. Amok nga dati bantay, kasla di makalayan. Amok nasib nga tangatang mo, kasla nga di aginit. No bilang man madimam mo, ti sao ti Diyos kuno. Ket nulok tam tapusum, ipakita ni Jesus. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat. Malaksid pa'y kenkwana, awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat. Malaksid pa'y kenkwana, awan ti daduma. Pagbut nga kaadaan kita presensya. Jesus na imbaga, Jesus na imbaga unay. Agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Adat mana ngajak kamu
maysa nga mukunay nga ni Jesus isut ada ditoy puso ti Dios pudno unay ti Dios pudno marikrik na ditoy puso ti ayat na dakkel unay ti Dios pudno marikrik na ditoy puso ti Dios pudno unay ti Dios pudno marikrik na ditoy puso ti ayat na dakkel unay ti Dios pudno marikrik na ditoy puso ti Dios pudno marikrik na ditoy puso. Kakabsat ko nga Kristiyano, agpatpatuloy kayo, papig sa inyo't pamatiyo, taumayan ni Jesu Kristo. Nagitirig-rigat yu, ket ano sanyo, ay, gagangay pag-imbaganti umili, tapno adudan tu ti mapili. Dagiti rigrigat yu, ket ano sanyo, ay, gagangay nangami. Gagangay nangami. Dakkel ti problema yu, italet yu ken Jesu Kristo, tapaimbagen na kayo, tulaket di mamati kayo. Dagiti rigrigat yu, ket ano sanyo, ay, gagangay nangami. Gagangay nangami. Kakabsat ko nga manursuro, agpatpatuloy kayo, tadain ka rin ni Kristo, dakkel nga gulgulayo. Dagiti rigrigat yu, ket ano sanyo, ay, gagangay nangami. Ay,
dagiti dumegen kuana taadang tutigun guna enda datayu mamakunangan anak na sa pulentay ti Diyos nga ingingana taiti presensya na kitdakel una ang liwliwa ken mangan andingan ti Biblia isut ibagbagana ket awan nagbaubaliwanan nagasat dagiti dumegen kuana taadan tutigon guna enda Ibiyag dito'y lubong agpatinggan saan ang mabayag mapukaw da ngem ijay gloria ket biyag ngagnanayo madamdamay sunto ti pagtaengan di ka maupay di kagsano amok na ragsak di pagtungpalan agtuloy ka ken Jesucristo dati gungunam agururay ken ka di ka maupay no dagiti gagayem upayen ken bayan daka ngem ti Dios kunana di kantu bayan ay wanan ka ingganat panumpalan di ka maupay di kagsano amok na ragsak di pagtungpalan agtuloy ka ken Jesucristo dati gungunam agururay ken ka ragsakem ket di panagserbi ketong palenti bilin ni Kristo taas si degenti ay na nga mga lakadagiti iglesia na di ka maupay di kagsano amok na ragsak di pagtungpalan agtuloy ka ken Jesucristo dati gungunam agururay ken ka di ka maupay di kagsano amok na ragsak di pagtungpalan agtuloy ka ken Jesucristo dati gungunam agururay ken ka
ka malingaan aramiden, apay nga di ka makonsensya. Inal daw nga agbasbasol ka, agpanpanunot kan-an, sakbay nga mala daw ka, umadang kan tapod nung adalan. Talikod am day tapag basbasulam, mabiru kam tipod nung nga pakaragsakan. Kunam nga si kaket Kristiyano, empty biyag mo na punot gulo, panagbalbaliw me tinapanunot mo, di mo amuno kasano. Nalakalang day tagayen, ipakumbabam day tabagin, nersus tiasit kam, cikayat mo ket maalam, ketabiyag mo mabalbaliwan. Agpanpanunot kan-an, sakbay nga mala daw ka, madangkan tapod nung adalan. Talikod ang day tapag basbasulam, mabiru kam tipod nung nga pakaragsakan. May nga aldaw ket sumango ka, isang wanan tinamarswaken ka, husgaan at aramid mo ibagan at pagturungam, isu nga agpanpanunot ka. Agpanpanunot kan-an, sakbay nga mala daw ka, madangkan tapod nung adalan. Talikod am day tapag basbasulam, mabiru kam tipod no nga pakaragsakan. Isu nga agpanpanunot ka. Idi agis eskwela nagaduti kuwarta, inteda tatangken inang emjak amut pangigas kuwa. Inusar ku ti barbar kada, ininom ken salsala, gana nga nabartek dakit awanen ti kuwarta. Nagikatak ti eskwela, adut nagtuturunga, ijayak nga naisagmak na ngalaak ti problema. Unak nu awan namnamak, nga masulbar ti problema. Kem ti Dios nagsangita, kararagput ng egan na. Nagserdiak iti Apo, pinakawan at basuko, pinalbaliwan at yagpo, ket permiti ragsaku. Intuloy ko ti eskwela, dananang kentatang nakaragagsak. Agyamyaman dati Apo, ingganat naturpus ko. Gagayem ko nga agis eskwela, awan may teti barbar kada, segunti na padasak, ket
da kayut balbalakada. Kagayem ko nga agis eskwela, awan may teti barbarkada. Segunti na pada sakit da kayut balbalakada. Di kayaten nga agsubliti dati, tirwangan na isira kun pa'y idi, irugi kun makipagnaken ni Kristo. Tumaray nga makilumbat pagka Kristiyano, pabilgen na kan kanayo, tumardarang kasla apoy na kanayo. Agayos ka kanyak nga kasla dano, tapno matulungan dagi jay agrigrigan. Amin nga kasipngetan masilawan, adu ti bantay nga kalkalay ate. Karayan nga nauneg lang languye, ti Diablo isut kaputa adani Jesus isut kadwa, nga isulaeng iti pagsanggira, ket agbal baligiya kanaragsa, ket dagiti angheles mo agpalakpak, tatinagan mo Jesus maitan-o. Pabilgen nakakan kanayo, tumardarang kasla apoy nga kanayo. Agayos ka kanyak nga kasladanon, tapno matulungan dagi jay agrigrigan. Ket amin nga kasipngetan masilawan, ket amin nga kasipngetan masilawan. Waras mo't panagkitang-kitangan, tiaglawlaw adu nga tao
Makumikong nga agbiro saan na nga ikan kano ti sasao ti Diyos kanayon nga magmangegda ngemawan ti tiyempo da tao kaano pa'y agpanunot ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo ket saan mo ako pa agriing ka agriing ka. Dumaket ari gagayda di mabigbig may tanok iti posisyon kaput laing daken sirip ibagam ti sasao ti Diyos ket agkatawada ipangpangasta iti sirip ngayon ti Diyos kadakwada kaano pa'y agpanunot ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo ket saan mo ako pa agriing ka agriing ka. Iti Biblia punaan na maarami tot kasta adu iti tatao ayatan danto ti bagida napalangwat kan natangsit na uyong takang nasubek manabuy uyaw na suki saan daan nasingpet tao kaano pa'y nga panunot ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo ket saan mo ako pa agriing ka agriing ka agriing ka agriing ka. Makita kapsat ko iti biyag mo ti mamnayen ti ayak mo ti apo impas net mo maten ti trabaho sak paminsan kan nga umay ti Domingo awanen day direktam ken ayat mo kamang ibingay ti ayat iti apo binay ang
pa. Sublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Nalipatan ka din kapsa ididamo. Napalalo unay ti sangsangit mo. Katin ka rin ti sawana iti Apo. Nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo. Jesus ay ayatan na ka. Tariga kay nabiyag mo maisimpa. Sublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka. Tariga kay nabiyag mo maisimpa. Sublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Iti panagtultuloy mo nga agbibiyag adut nagtuduma nga mapadasan no maminsan ket kadismayan isupay ti kay awanan. Ngem di ka madismaya agtuloy kalata. Takasta nga talaga tibiyag dito'y daga at talagta umay nga pagkamaliam. Ngem saan nga isuti ka upayan. Di ka maupay when nagtuloy ka. Panunod hamlata adat mang tulong ken ka. Di Diyos di na itulog nga dumteng ken ka. Problema nga saan mo akaya. Di ka maupay nuawan ken ka. Di makikita nga dati datuma agtalag ka kuma iti kapaulang nga inted niya po Diyos kaniyang. Naduma-duma ti panubok nga dumten. Ngem aganos ka nga awan ti sidirem. Di mo panunutan nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen. Di ka
panunutem latanga adat mang tulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dunten ken ka problema nga saan mo akaya problema nga saan mo akaya Intun sumangutay sadyay pangukuman at dantut panagsenay kadagiti managbasol at sangit dagapo tadi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na among met anapukawang ngam di mula imbaga ni Jesus may sa pamalakan undas mangyaside kadagiti managbaso gapuna ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangi salakan di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus o iwanak kayo kadagiti tao ni Jesus di mangisalakan tapno awan tu sadyay ti ako naken ka adi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga ni Jesus
apay panunot ko, apay dumten liday panagtuog daytoy puso. Jak maawatan dusa wenno panubo. Gamti kariti Dios si bibiyag awanin ka na. Sabten na amin kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba. Iti tiyempo nga inak panagmaymaysa, iapot undas amang liwliwag. Iti oras iti inak panagsagaba, punasan na amin na panagdwa-dwa. Gamti kariti Dios si bibiyag awanin ka na. Sabten na amin kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba. Iti kanito ti inak panagpan panunot, kinaimbag ti Diyos saan ko amarukod. Awan nga rod rason nga inak agsanod, panagserbi kasapulan panagtulnog. Ngamti kariti Dios si bibiyag awanin ka na. Sabten na amin kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba. At darag sa kalpasan panagsagaba. Pamatiken ayan kapapatgan, isuti pasapulan, intay ngarud aywanan. Tanusika binaybay ang biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, pamati kapapatgan, isuti kang runaan. Ket no sika binaybay ang biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, intay ngarud aywanan sa limet ngetan. May sanga kapsat ti inak na kita, hasta unay kinarekta na nga agserbi ti namarswa. Ngem dimten ti padas suot ti panagbiag na, bigla na ni mamiis ti pamati na. Pamati kapapatgan, isuti kang runaan.
sika binaybayam, biag mo tay nakaay-ay-ay, pamati kenayat kapakat ka. Intay nga rod aywanan sa limet mata, katay di kapsat nga limang isti pamati na, at dati nasabat na pastor nga narekta, binagbagan na sana itararagan, bigla nga nagsubli kinarekta na. Pamati ka papatgan, isuti kang runaan, katno sika binaybayam, biag mo tay nakaay-ay-ay, pamati kenayat kapapatgan. Intay nga rod aywanan sa limet mata, pamatim aywanan sa limet mata. Panagmaymaysa adayo ang lugar na kadano na, jak man maawatan tuyrik na, luluwak agarubos jak kamuti papana. Sa tino di ayan ko, Diyos ko tulungan na, nasip ngeta dalan ko, umay mukat silawan, tapno jak maiyaw-awan. O apo agyaman na, pudno launay, itirigat man wenno namay, adda ka nga mangtartarabay. O apo, denggem dagiti araraw ko, dinakbaybayan nga anak mo, iyadayunak sulisog iti biyak ko. O apo agyaman na, adda ka nga mangtartarabay. O apo pakawanan na, kada
iti nakurangan. Agyaman ako Apo iti ayat mo nga di agsarday. Agyaman ako Apo iti ayat mo nga di agsarday. Lugar anakaskas daaw a syudad. Sakbay anakatengak idiyada si mabat ngaranyak. Nga isuti sinursurot ko alawat. Tapno makita ti pagnaan. Nuwen puno anagmayat. Adu akita ti makaparasa kendag iti tumatayag. Niliwliwadak payat iti panagna kinankantanda. Gumilgilap abalito pag-is-is manday to'y puso. Gandat day to'y nakemket nadalus. Kas may sanga karnero agsapsapul na lang tungaruot. Ken sa pulen natay nadalus nga ubo. Kasta't panagserbi kini Apo Diyos. Wen putno anagmayat. Adu akita di makaparagsa kendag iti tumatayag. Niliwliwadak payat iti panagna kinankantanda. Wen putno anagmayat. Adu akita ti makaparagsa